Oke guys, balik lagi di channel Aldi Rafiansyah. Kali ini kita nggak tahu mau pergi kemana. Kita udah siap-siap nih, udah keren ya. Kita mau pergi kemana? Ntar lihat aja ya. Ntar kita lihat. Yang paling ganteng. Ini Alin Ramadan, anakku yang paling ganteng. Kita ketemu di Bogor ya. Oke guys, kali ini kita mau kemana ini guys? Mana sih? Kita turutin ya guys ya. Kita belum tahu guys ini mau kemana ya. Kita makan di taman pinggir jalan aja guys. Kita makan di pinggir kemarin. Oke guys, ikutin kita terus aja ya. Kita mau kemana? Oke. Five minutes later. Oke guys, jadi kita mau ke Pantai Carita ya. Kita mau ke Banten. Kita udah sampai rest area ya. Kita lagi mau beli minum dulu. Dan ada juga yang mau ke toilet. Ikutin kita terus ya guys ya. Oke. Kecil. Oke guys, copyright. Halo guys, halo Cil. Ngapain Cil? Beli apa Cil? Wow, mantap dia beli. Beli apa Cil tuh Cil? UC 1000, Good Mood, suka makaroni, susu ultra ya? Awalnya tadi aku pengen beli ini tapi Hey guys, oke. jadi ini. Minum dulu guys. Biar kita sehat dan sehat. Baca. Orang gila guys. Iya. Rasanya banget. Five minutes later. Oke guys, kita lanjut jalan lagi ya guys. Kita mau menuju ke Pantai Carita Banten guys. Yuhu. Oke guys, kita mau ke pantai ternyata. Nah, kita lagi mau jalan guys. Udah situ lah. Oke guys, sekarang kita sudah masuk tol Cikupa guys. Wah, udah masuk tol Cikupa ya guys. Oke guys, kita telah masuk tol Cikupa. Lagi kita mau nyampe ya guys. Ambil dengar lagu ya. Tol Cikupa. Oh ya guys. Ya kira-kira berapa kilometer lagi ya? Berapa kilometer lagi aja? Kayaknya 20 harusnya aja. 20 kilometer lagi guys, kita mau sampai. Sekarang ini di kilometer 31. Kurang lebih apa? Di 50 kilometer lagi ya. Kita bukan 20, 50 kilometer. Kalau nggak sampai Carita Banten. Oke guys, ikuti kita terus.
Kidul guys. Oke guys, kita udah nyampe di Anera. Kita ntar tinggal nyari parkir. Ini makanya ngajak berantem sama ini. Sayang lewat mana lu? Jangan lupa. Jangan lupa guys, subscribe dikasih nih coklat. Oke, like, comment. Asem. Enggak, jatuh ya. Cantik. Nemu bangkok. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Oke guys, kita telah sampai di pantai Anyer. Anyer. Wih, kayaknya tempatnya enak nih guys. Iya guys, adem guys. Oke guys, ikutin terus kami ya. Iya. Oke guys, kita udah nyampe, ternyata nggak ada pasir ya. Kita harus jalan ke situ sama ada. Bukain dulu. Kita buka bagas. Dari sini aja. Kayak mantap ini guys, santainya guys. Ombaknya nggak ada, ini enak nih buat berenang. Guys, itu di tengah-tengah guys. Mantap. Oke guys, ini nggak ada pasir, kita ngomong ke situ, tapi ini enak guys. Oke. Itu saja. Oke guys, kita udah nyampe pantai sekarang, tapi jam berapa ya? Kayaknya udah asar ya. Kita mau sholat asar dulu, baru kita main ke pantai, baru kita main air, kita berenang ya guys. Kita mau sekali sholat dulu ya, buat cari musola. 5 minutes later. Wih, di sini lagi makan-makan. Halo guys. Loh, ini suruh makan nasi. Kalau kalian pengen ke pantai yang ada di Anyer, kesini aja guys. Enak tempatnya guys. Tuh, guys. Ini abang. Ini aku. Ini Alin. Mantap ya Cil. Mantap. Kita mau langsung berenang aja ya. Oke. Yes, please. Won't you come put it down on me? I'm right here, 'cause I need a little love, sympathy. You show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes, please. Won't you come put it down on me? Hey, my broken pieces, you pick 'em up. Don't leave me hanging, come give me some. When I'm without. Di sini tempatnya enak banget guys. Jika kalian pengen ke sini yang bawa keluarga, yang bawa anak, pokoknya di sini aman, bisa berenang di sini. Pokoknya enak banget dah. Tiket masuk tadi 15.000 dan nyewa stiker juga kita 15.000 ya guys. Murah banget guys. Murah banget guys. Pokoknya kita mau berenang dulu guys ya. Kemana-mana di kanan ada kapal guys. Di situ guys. Ini Motor ya, enak. Ini kalau kalian pengen jalan-jalan ke tengah ya Cil ya. Ya ke tengah Kalau itu mau ada ke kapal. pulau. Shopping.
kalian bisa nyewa kapal di situ guys. Jadi kita mau langsung berenang aja, tinggal tunggu pulangnya. Oke. It's been 24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even, oh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good. Sebelum kita main air berenang, kita makan dulu ya. Makan guys, semuanya makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. So now when I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun, yeah, me too. I want when I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you. I spent last night on the last flight to you. A few moments later. Oke guys, kita turun ke bawah. Hanya saatnya kita main air ya guys. Ini pasir ya guys, lembut banget guys. Ini pohon. Ayo Cil, berenang Cil. Mundur Erwan. Kita mundur. Ayo buka baju dulu. Ya bro. Oke guys, ini. Buka baju dulu, Wak. Kuning ini. Baju AA. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Akan berenang ke sana. Dekat.
lubangnya juga nggak terlalu gede. Buat kalian recommended banget ya liburan di sini, oke guys. Dan juga ada banana boatnya ya. Banana boat ada guys, di sana guys. Itu ya, dia lagi jalan. Oke guys. Oke guys, sekarang aku sudah mandi. Tadi aku habis sholat juga, sholat maghrib. Sekarang kita mau balik ke Jakarta lagi ya. Oke, video cukup sampai di sini aja ya guys ya. Ikutin videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, sekarang kita mau balik dulu ya guys. Kita mau pulang guys. Pegang bro. Oke, kita akan pulang lagi ke Jakarta guys. Nanti kalau ada umur panjang kita kesini lagi balik ya. It's caught in the crossfire.